Baluk bulo no pore mor. Ecche iye bu pedai do obode gorba ai de. Te hiloi hiloi more haibak hijeni ecche bhat. Se hi? O, sen olode tedoi hotte ai. Te ubo olode iye age, ibe olode ekko jurgo. Igun puroni amalot, hi nang hoide ama raju piju dagiyo tara ejanye bebohar gocchon. Iyot olode era maj thonne ai. Te ecche do haje tarar era maj nei na hijeni mone gorong hiloi haibak. Hiloi haibak. Oh, pujok, pujokkoi hana obode ai o. Te iyot pujok, pujok dadi age, aro hi hi debo hijeni. Ei ibe olode ama ecche bauchi o ai, ama buk pemokko ai. Hoda hobatte hoide obode ai, hoda ho. Ei ye degoni, tara olode dineng mok, hub mane sugi songsar saladon tara. Dojon ole hintu bu bai de tara. Te jai hok, ami jo chesta guri ye hi hi raner no raner ekka guri degang olon salot. Ei, te tarar hub gom gom jinis age, jemon iyot bachuri suguno degor, iye dole gurinei bachuri suguno age. Te iyot mokke hi nang hoide tara iye guri toyon iye. Igun mone gorong het ba jum gurile mane tara iye guribakke ai. Te uguredi ekko hallong age iye, dol hallong. Iye olode mane dumo habadon jahate, iyen doro obode ai bobissot tale, o. Te ami hebong ecche dol dol thonnoi. Je ibeni aro hi hi anibekkoi dol ek. Iye so. Ibeni olode fully fresh tarar iye ijoro madaidi mane janye iyegani baneyon tara. Iye pujok dadine ekkere borsi guri hutton tara de. Te jai hok ami jo agi. Tara gorana den, tarar TV yo age. Iye. Hintu ikko current nei mone gorong o. Current nei. Tara dojon hi nang hoide bub do de. Jai hok, tumi tarare ekka support goccho, hojpana do bekkune, tara bejara une. Tara goran olode sigon. Hintu bej bor bileyo bor noi de ai de. Tara iye current nei, current an sor guribo na hijeni iti. O, current an lagar. Hi? Oh, current, current age, current age. Ikko te gaan baji dibo na hi, hi, TV an on gorer, tarar TV yo age iye. Bare ba. Ei so. Ei, ei. Gaan ecchon de, ei so. Te engeri, engeri mane ami ecche hebong tebong ai tara idu. Tarar mane goranor indi side-odi, ei so darbo ekkure stock toyon tara de. Ei darbo age, tarar dol dol darbo, loge hi nang hoide ami Changmai je hi nang hoide huttittun pani tani hei ai de, iye hutti ready age, bor age huttibo, iye biret hutti. Iyot tarar mane onekkani soronjam age, hallong age, hurobo age ai de, huroyo agon mone gorong. Heye ijurot nigilelloi ami. Te iye, oyo mile oyo age. Ei iye so dego. Bye bye de ekka. Bye bye. Ibe ole tara ji. Te tara jibo ole hintu judiyo tara bubonne oyo oi ai de. Bub oleyo hintu tara jibo jo atte guri hoda jani bogoi hitte hole hai hure jara agon tara jo mane hoda sigei don hon ai de. Hintu ogur hananot ba je kono bana tara tara juni theda gole sanye chance no telun tarar hoda batta sigiber ai sanye. Ek pot sara olo amar tun, se potto hi ekkena mui pijer gorong. Hi, iben hi? Ba, ekdom do tumba nigileri ye bigun tonnoi sabarang. Mixer gurinei rannye ye. Te obo pujok, pujok dadi mone rong. Taji boyo ye sunye oide. Wow, hammo age tara jibo. Ei aro ek podor mane te jukkol gorer ikkunu, sidolot habadette ai de. Iben olode ami Chakma une sidol sara baji no pari, sidol, sidol sob somoi haborede ai amar. Ei iben ai tara goran, oi muppe bai bai der mora aji. Ei ye tara goran. Hintu pani pore hei te uguredi ton dede ai de. Indi abo bohut hala gocche, megulo gocche idu. Ei ye tarar goranor dijo hai hure age, jai hok tara ibelloi TV sanne ai. Idu gorani olode ekka bor bor noi, sigon sigon ai de.